Normalnie zwykłe auto! Ja teraz tak ale wysoko ten pan. Ja się handlował, pan faktycznie nie mówił. Hej, Dygio, ja mam Łukaszu jedno kołdło. Dygio, zawrzone jo. No. Zawrzone. No, to są. Jo. Tam jest wojna! Na jednym cyganku. Płyty tam. O, gdy. Jaj! Tam se dosyć. On co mnie boli? Ale to się fajnie zasadziło. A Petka będzie ten pan wrócił? O my god! Hej, teraz sobie powiedziała. Hej, teraz sobie powiedziała. Ja sobie tego chciałam sobie. Dajmy, chodź. Au! Poczekaj, brat. Ale to mi tylko paczki. Ja nie mam paczki! Tam jeszcze pan! Jo! Ej, nie wiem, proszę cię, to już szablina, nieprawda? A była też t-shirt? Była to nie do t-shirt. O, każda pozwolisz. Na kubika. Pozwól tak. Ja mam ja spy. Ogólnie. Ne, to je się w tym Bożena. Joj, ty masz jajo na zadzwoniła. Mamo, nie piska była. Ja ją muszę przeczytać. To była Bożena. To była Bożena. Nie. Co tam się rozbiło? Się coś rozwidziała ta Zuzanka? To była szydach. Felka. Zobacz, ty. Ani dwa dni na godzinę. Jak śpisz na taki to... Ja tam w ziemniaku w kutyczku była. Woda. A gdzie będzie to tyczku na co miał? Aha, tam. How was somebody here? Somebody in the hole. Somebody in the car. Holy get a song. A jak ta, ona szła pryć. A tu radujesz. Stary, potem ja... Ty się nie widziała, bo Zadzwonimy Warszawa, co tam? Ale to jest Bożena, to nie Buksia. To gdzie? Jaj. Zadzwonimy na niego. Gdyby tam o Natalii. Jo, a poczekajcie. Ale to kolejny dzwonki jak co łamie. Stój! Penizę. Nie na mnie, a tam w domu, jak tyle mówię. Sobie klał. Zamknął. Hej, zadzwonimy na Fedyka Sala, ale wyjdę. Oj, to patrzę, cicham. Sticham. Tam ma chorze. Upłynie. Ja zadzwonię, no. Ja to słuchaj, na tak. No. Na lewo, to musi... Na palici, a to Fedyka, a na tamto. Tam ja nie to. To by ten kleiner debiła. Przysłałam upłynie na chorze. Upłynie na chorze. Przysłałam tak, żeby był to fajny. Ty miała być kolano. Przestań. Hej, raz ty zase do szkoły, a sobie sobie dom. Ej, tak się tam podívejte. Pojďme se tam, ano. Já jsem my jsme se podívali, aj Vojta taky. Nedívej se. Wiesz, już velká fajka si odchlapí. Už velká fajka si vychlapí, tak je? Hej, tam je furt někdo. Nikdy neutakila. Přestaň.
Ale muszę jít aj dolů. Čus, Honzo! Wow. Honzo. Ne, ale to tam není to. Malý Honzo, idiot. Au, jen kolka. No, jestli mi dáš 100, tak půjdu si tam podívat. Ale stejně. Takže Tam je plastik, hej. ty ne. On je viděl. Dobré, já jdu. Dobré, tak počkej, ale to jako. On tam je. Dobrý. Mani. Hej, Vojto, pojď sem. Potom to bude. Tam je Patrik. Já mám dolary. Ale poslušte se, aj Mari tu bude. Tak co? Ale poslušte Aniu. Jak já si piju to? No to tady Vojto. Ani mi je teplo. Tady je můj malý Vojtišek. Musím ho zavřít. Jdu na Vojtišek. Hej, ale ty se můžeme cpeš. Tak to Aňa. Au. Nana. Ne, Na ty ní jsi tu má, ale kamil ty jsi. neboj. Počkej, jdeme se podívat. Co? Dej mi jednu a pojďu se podívat. Ok. Však nikdo tam není. Jednu jsem řekla. Čeho se bojíte? Nikdo tam není. No, dobré, nikdo tam není. A musíš... Tak buď to jde zpátky. No. Dobré, a Vojto, ty buď tady, my budeme mít tady. Vojto, pojď si tady sednout. Vojto! Ona A já to chci taky na to. Čekej. Tady, jo, tam 3, 2, 1. on se pláště, pojď sem. Co? Jdu. Tam máš táta! Mercedes Anton! Teďka půjde Aňa. Mě natáčí. Ale, tohle. Vždycky bude jako Natala. No. Já. Za to byste mi nedala ty peníze. Nikdo A tam on není! vlastně není doma, už šel někde do Prahy. Hej, nikdo tam není! Nikdo tam není! Saša chodí do Prahy. Nikdo tam On není! chodí do Prahy. Podívejte, nikdo tam není! No, tak jdeme ještě jednou zazvonit. Chodí, že chodí do Prahy. Tak jdeme ještě jednou zazvonit. 14. Ne. Pojďte ještě jednou zazvonit. Na koho? Na mě nejsou doma, Aňa říkala. Jsou, protože jsem tam někoho viděla, že jsme na něho zazvonili. Jo, 3, 2, 1, 5, 6, 7. Vojto, Vojto! Vojto, pojď sem! On šel na zahradu. Dělej! Pomůž. On mě... Já se bojím. Počkejte. Hej, ty tam nezůstaví, jo? Ukaž. Já budu držet za ruku. Boju, ne? A jak mám bojovat? Tak on mě. ne? A jak asi? Snad ne, tak normálně ne. Snad nechceš o mě, snad nechceš? Rozvědnu jako. Hej, pojďte jdeme ještě jednou. Mene, on není doma, už jel na okno. Jde. A budeme furt zvonit. Mě už to nebaví. Taky. Za chvilku. Hej, ale já se tam.
tady. A jo, tak asi Na zem. to, a ty pojď tady do Vojto, ty tady nechoď. Čau to lidi.